Phonpe application pen Kosonsi nang litum ta UPI pin kaselam unji pini la so video long nang litum pan Kosonsi nang litum ta di without ATM card nang litum long jong si ATM card abi pulutang ta di nang litum without ATM card ta di Aadhaar card pen si tame nang litum UPI pin selamun la ATM password bupu di hala sonsi nang litum ta la online transaction apan UPI pin selamun Phonpe long pen Kosonsi kaselam nang ji ma ang tona detail si tame ni nang litum pan home screen long dam pen si nang than bachini ponik po la pen nang litum jong si ni page long akimilang pulutang de ni page fan follow ik denon la son information updates kelong werji fan Ladak nang litum theklong ikpo Aadhaar number link with bank ready la option pen sinang litum ta Phonpe UPI pin bangai kaselam nang ji la sinang litum jong si Phonpe app download le lang download dik dena Phonpe app open era phi di nang litum left side a photo lang si bering nang ponang litum ladak theklong pola dak sinang litum bering nang pola pen manage payment lang bering nang UPI bank account pola dak option theklong pola dak sinang litum bering nang pola pen nang litum number pen kolosa bank si kachi link tang lomai di halo so bank bank la dak chi link det ponang litum a bank bank ke selai iknang po selai era phinang litum theklong po account edit la pen kolosa bank lo mai dia nomor sita me last digit nang litum ja theklong ipo la penang litum ladak theklong ipo reset pin pu mate set UPI pun pu sinang litum ladak ja theklong ikji asi ladak bere ra phinang litum di Aadhaar number pen tong nang litum UPI pin ka selam ji ma mate ATM pen debit card pu ke ATM apan lo asi dak Aadhaar number link with pu si bering nang pola dak nang litum 6 digit haji ke chengsi nang litum Aadhaar card long ke da number bere ra phinang litum continue long berang pola da te nang litum mobile long hadi Aadhaar OTP bang po Aadhaar OTP bang nang litum continue aku bank pen ta isi OTP bang tu bank OTP si ta menang litum dak fill up igera phi di nang litum 6 digit UPI pin bang kila dak pen nang litum non kaselam ik nang po first benang pa ko second si second same password si nang litum berik nang po second process mate second step hu si ta mela pen dak litum theklong po UPI pin bang ke set erlo asila puson si nang litum ta UPI pin bang ke kaselam nang ji Phonpe pen Lasila puson si adi nang litum tala Aadhaar card pen di UPI pin bangke kaselam nang jila online transaction apan bangke laso video penjong sinang litum asap so sitami akera blong pon mate video helpful upload tang nang Karbi long ara don apan sitami nang litum share than pachini pon ignon